Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin an pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang sa pagtatapos kan taon liturhiko, asin sa pagselebrar niyato kan misa ngunyan, sa tuyang minimidbid, si Jesus bilang hadi kang gabos na linalang. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagang katulungan, sa mga taong marahay at loob. Pinapasalamatan ikaw, tulikan dakula mo kamurawayan. Kagurangan na Diyos, adeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking utong Jesucristo, Diyos, Cordero kan Diyos, Adikan Ama. Ikaw na nagkapara kan mga kasalan kan kinaban, maheraki kami. Ikaw na nagkapara kan mga kasalan kan ako asa mong pangibahera, ikaw na nagtutukaw sa tuokan naman, kaheraki kami. Naikasana at banday, ikasana ang kagurangan, ikasana ang urong kahanang ka.
Jesucristo kaiba kag Espiritu Santo sa kamurawayan kan Dios Ama. Mamibi kita, Diyos na makakamhan asin ding kasagkuran na nagbuot ng magbago kang gabos na bagay sa namumutan mong aki, hade kang gabos na linalang. Kay raking warasan ang bilog na linalang, nataling ka sa kaoripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-umaw sa imo na daing katapusan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo. Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An-enot na babasahon, nagpapahayag kan katungdan, kan sarong pastor, na yaon ang dakulang pag-ataman sa saiyang mga karnero. Himateon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Huli ta sa siring ang sabi kan kagurang ng Diyos, uya ako, mamangnuhon ko ang sakong kawan, asin riraparuhon. Siring kan pagmangno kan pastor sa iyang kawan, sa aldaw na siya nasa tahaw, kan sa iyang mga wararak na karnero. Siring kaiyan, ririparohon ko ang sakong mga karnero. Aagawon ko sinda sa gabos na lugar na nagkahurarakan ninda kan aldaw na madagom asin malumlom. Ako ang magpapasabsab sa sakong kawan, asin ako ang magpapaluko sa inda. Ulay kan kagurang ng Diyos, ang nawara hahanapon ko, ang pinalayas, papapuliin ko, ang nalapuan, bebendahan ko, ang may helang, papakusugon ko, asin an mataba sa kamakusog, babantayan ko. Papasabsabon ko sinda sa katanosan. Manungod sa indo, kawan ko, siring ang sabi kan kagurang ng Diyos. Hala, huhukuman ko ang lambang magkalaban, ang karnero asin an kanding. Tataramon kan kagurang nan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Ang kagurang ng sakong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Ang kagurangnan sa kong pastor, dahi ako magkukulang. Sa maduot na kapatagan, pinapaluko niya ako. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Pasiring sa matiwasay na katubigan dinara, ang sakong kalag pinapaginhawa. Inaantabayan niya ako sa magira nin kasuriputan, alang-alang sa iyang ngaran. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Inandam mo sa atubang ko ang lamesa, laban sa sakong mga kawal, kaiwal. Pinalahidan mo nila ng pahamot ang sakong payo, ang sakong kopa nagsusupay. Karahayan sa naasin marahay na buot, ang maglalamag sako gabos na aldaw, nin sakong pagkabuhay. Makiherok sako sa harong kan kagurangnan, sa kalawigan nin mga aldaw. Ang kagurangnan sa kong pastor, daing anuman na magkukulang sako. Dinaog ni Kristo ang kagadanan. Ang sa iyang kapangyarihan bilang hade, ginamit niya, tanganing daogon ang kusog nin kadikluman, na dara kan pagkakasala.
Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad sa katunayan, si Kristo pinagbangon hali sa mga gadan, ang tinagbakan mga nagtuturog. Tasiring na unong kansarong tao na kagadan, huli man kansarong tao ang pagkabuhay liwat nin mga gadan. Tasiring na aki ni Adan ang gabos na gagadan, siring man ki Kristo ang gabos mabubuhay. Alagad ang lambang saro sa sadiri niyang lugar, sa pasunod-sunod, tibagba si Kristo. Asin pakatapos, ang mga sadiri ni Kristo sa saiyang pagdatong. Pakatapos kaini, ang katapusan, kunnuwarin, ipapaubaya niya ang sa iyang kahadean sa Diyos asin Ama. Pag mapawaran na niyanin saysay ang gabos na prinsipado, gabos na potestades, saka kapangyarihan. Hulita, kaipuhan maghade siya, sagkod ikabugtak ang gabos, nakaiwal sa irarom kan sa iyang mga bitis. Huring kaiwal, mawawaran bagsik an kagadanan. Pag maipasakop an sa iyan gabos, dangan siya mismo, an aki, mapasakop man sa nagpasakop sa iya kan gabos. Tanganing ang Diyos, maging gabos sa gabos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ibanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong Espiritu. ang pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, pag mag-abot na ang aki kan tao sa sayang kamurawayan, kaiba ang gabos niyang angheles, dangan matukaw siya sa trono niyang mamuraway. Titipunon sa atubangan niya ang gabos na nasyon, asin susurway-suwayo niya sinda, siring sa sinurway-suway kan pastor ang mga karnero sa makanding. Papatindugon niya ang sayang mga karnero sa tuo niya, alagad ang makanding sa wala. Dangan masabi ang hade sa mga nasa tuo niya, madya, mga binindisyonan kan sa kong ama, manaha an itinagama sa indong kahadean, puntog dason an kinaban.
Tanagutom ako, asin pinakakanindo. Napaha asin pinainom, dayuhan asin pinadagos. Huba asin ginubingan, naghelang asin sinungko. Ibinilanggo asin dinalaw. Dangan masimbag siya, masimbag sa iya ang mga suripot. Kagurangnan kasuarin mi ikanahiling na nagugutom asin pinakakanya mo, o napapaha asin pinainom niya mo. Kasuarin mi ikanahiling na dayuhan asin pinadagos niya mo, uhuba asin ginubingan niya mo. Kasuarin mi ikanahiling na naghelang o nabibilanggo asin dinalaw niya mo. Masimbag sa indaan hade, Amen. Nagsasabi ako sa indo, an anuman na ginibo nindo sa saro kay ning mga tugang kong urog kasadit, sa nindo yan ginibo. Dangan masabi man siya sa mga yaon sa wala, rumayo kamo sa ko mga sinumpa, paduman sa kalayo na daing katapusan, na itinagama sa diablo asin sa iyang mga anghel. Tanagugutom ako asin da inindo ako pinakakan, napaha asin da ipinainom, dayuhan asin da ipinadagos, huba asin da ginubingan, naghehelang sa kanabilanggo asin da isinongko. Dangan masimbag man sinda, kagurangnan, kasuarin mi ikanahiling na nagugutom, o napapaha, o dayuhan, o huba, o naghehelang, o nabilanggo, asin da mi ikapinagmangno. Dangan masimbag siya sa inda, Amen, nagsasabi ako sa indo, an anuman na da inindo ginibo, sa saro kay ning urog kasadit, da inindo iyan sa ko ginibo. Maharali ini para sa padusang daing katapusan, alagad si mga suripot para sa buhay na daing kasagkuran. An marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po para sa paghinanyog kan humiliya. Diyos maray na banggi po sa indo kabos mga tugang. Nobenta inwebing taon ang nakalilipas, kan minukna ang kapistahan na ini kang Kristong Hade, kay itong panahon na sa katuyuhan na idaraan atensyon kan kinaban kay Kristo bilang Hade, dahil kay itong mga panahon uso pa ang mga leaderes, mga makapangyarihan na leaderes, yaon dyan si panahon kan mga emperador, panahon kan mga makapangyarihan na leader kang kinaban, na talagang ginagamit nindaan sa dang kapangyarihan tangani na magsakop asin magrinar sa kinaban. Kaya sa parte kan mga Kristiyano, ipinamidbid kan Santo Papa si Kristo bilang Hade. Buot niyang ipamate o ipahiling sa kagabsan na pansamantala sana ang kapangyarihan ng tao sa kinaban. Pwede ser sa imong kapanahonan, ika ang pinakamakusog, ika ang pinaka-impluensya, pero ang makapangyarihan na inikang kinaban may hangganan. Kaya garo sinasabi sa satuya na di kita magsarig. Di kita urog na magsarig sa mga kapangyarihan ng kinaban. Solamente itautaan sa tuyang pagsarig kay Jesus na sa iyang paghahade bakulang sa kinaban, kundi sa maski sa pagkatapos kan buhay niya to digdi sa kinaban. Kaya next year po 2025 iyo na ang ika 100
sa 2 taon ang masunod. So I mean, ma-celebrate kita kang 100 year of the establishment or institution of this feast of Christ the King. Sa mga panahon niya ngunyan, pwede sir na ang mga istorya o ang mga anladawan kan hade medyo harayo na sa kadaklan sa satuya. In the sense na ang mga leader niya dahil man niya inaapod na hade. In fact, nagkapira na sa ng mga nasyon ang iguaning monarchical government. Kita, medyo harayo sa tuya ang ladawan kang hade. And then maliban kayan, sa kultura sa modernong panahon, ining ideya kang paghahade or kingship, bako namang gayong popular. In the sense na ang mga tao sa modernong panahon, independent na mag-isip. Yes, you may be king on your own right, pero I may not consider you as my king. May sense of independence ang mga tao ngunyan. Yes, may leader, pero dahil man nangangahulugan na ang lambang leader sinusunod, solid ang sa iyang suporta. Maski sa komunidad, maski may leader, pero dahil nangangahulugan na solido ang suporta kan bilog na komunidad. Why? Because of this culture of independence, culture of relativism, and subjectivism. Yes, you may be king, but I may not consider you as king. Aro po kayan ang mag-isip ang mga tao sa modernong panahon, because we may be king in our own right. Lalo na may mga expertise o kaya may kanya-kanya kitang sabi kayan itong expertise. Kaya nga ngunyan, may Burger King, Chowking. Why all this? Because the best tinda sa araw kaining bagay o aspekto o sa araw kaining produkto. So mayo ning saro na may monopoly kan sarong bagay, produkto o ano man na bagay. So medyo independent, scattered, as in may kanya-kanyang kalidad ang lambang saro. Pero ngunyan, maski siring, ang ladawan na itinatao sa tuya ay ang hade. Ang hade, as in, naiibang klase ning hade. As in, iyan si Kristo na sa tong kagurangnan. Enot, siya hade, naiiba dahil kung ang mga hadi kang kapanahunan, nagagamit kang sa indang otoridad, as in, kapangyarihan, tanganing manakop, tanganing mag-impluensya, tanganing mang-api. Alagad si Kristo, ibang klasing hade, ibang klasing leader. Ini siya hade na naglilingkod. Iyan inapo na servant leader. Sarong konsepto na daita mahihiling sa klase kan hade na namidbiran kan kinaaban. Alagad si Jesus nag-o-officer kan bagong klase ning paghahade o leadership. As in, iyan ang leadership o paghahade na naglilingkod. Pero ang beses niyang sinabi sa Ebanghelyo na siya napadigdi, bako tanganing paglingkudan, kundi tanganing maglingkod. Ang buot na maging dakula, maglingkod sa mga saradit. Ang buot na mainot, dapat maging huri. Iyan ang klaseng leader si Jesus. Ikadua po,
si Jesus bilang hadi sa Roma na pastor o shepherd. Iyan po ang pinahiling sa tuya sa enot na pagbasa nagikan sa libro ni Propeta Ezekiel, na kung saan si Kristo iyo ang marhay na pastor. Siya ang klase ning pastor na may pagmakulog sa mga nawawara, sa pinakasadit, sa mga da itinatawanin at atensyon kan sosyudad. Siya bilang pastor may pagmakulog sa iyang nasasakupan. Siya ang tunay asin marhay na pastor na mayong pinapaurog maski bayaan niya ang 99, babayaan niya tangan isa ng hanapon ang sarong nawawara. Si Jesus bilang marhay na pastor, naghahanap, nakikiiba, maski sa mga makasalan. Siya, sinabi niya minsan, siya napadigdi, bako para sa mga matanos, kundi para sa makasalan. Siya ang klasikan leader na naghihinguha na ang gabos makalaog sa iyang kahadian. Mayo kang inaapod na cancel culture, na paghabuon na ako sa imo, ibablock ta ka na, dahi ta ka na, iintindihon, dahi na akong pakiaram sa imo. Si Jesus, iyo ang siring na klase nin leader na bukas ang sa iyang puso para sa gabos, maski itong mga tao na harayo an sa indang puso sa iya. Alagad dai siya nag-iisip ning anuman na maraot sa kiisayman. Sana magkaigwa kita ning siring na puso kang marahay na pastor na si Jesus. Alagad ang ikatulong bagay na pinagpapagirom do sa tuya kan pagselebrar niyato kang kapiyastahan kang Kristong hadi. Iyon na siya sa Roma na hukom. He's a judge. Maabot ang panahon, asin iyan ang satuyang pagtubod na siya matukaw sa tuukan Ama, asin siya maghuhukom sa mga buhay, asin mga gadan. Sa second coming, iyan po ang mangyayari, asin iyan po linadawan kan Ebanghelyo siring sa pagsusuruhay kan kanding, asin mga karnero, ang kanding sa wala, ang karnero sa tuo. Si mga nagibo ning karatan, maduduman sa dapat nindang kamugtakan. Si mga matanos, siyempre, malaog sa iyang kahadian. Ano ang basihan kan pagpili? Mayong iba kundi ang gibong herak, gibong pagkamuot. Kaya ang mga gibutang karahayan, gibong herak, napakahalaga, lalo na sa aldaw kan paghuhukom. Sarong bagay na hahaputon sa tuya, ano lamang ang nagibo mo sa mga tugang nyatong dukha, sa mga tugang nyatong nagtitios? Ano ang ginigil mo sa nabibilanggo? Binisita mo lamang. Sa mga naghelang, nabisita mo lamang, pinagmangno mo lamang. Sa mga nagugutom, sa mga napapaha, sa mga daing gubing, ano lamang ang sa imong ginibo? Aware po si Mother Teresa of Calcutta, asin ini ang sa iyang mantra. Every time na nagigibo siya ning karahayan sa kapwa. Kaya, ini man ang dapat ang day malingawan. Pag kita nagigibo ning karahayan, not for any other reasons. Minsan kaya, totoo, nagigibo man kita ning karahayan, pero perming dapat nakaatubang ang kamera. Dahil gusto ta na perming nahiling kang gabos na kita nagtatabang. Pero dahil po yung garantiya na sigurado na kita sa kalangitan. Because anuman na karahayan na ginigibo ta, nakadepende po sa satuyang
intensyon. Ano ang intensyon tata nagigibok kita ning karahayan? Tangani na magpasikat. Oh. Si Mother Teresa may mantra po, "You did it to me." Yan ang sa iyang mantra. Ang limayang muro, iyon sa iyang perming pinapahiling. Kung ano mang ginigibo niya, she makes it sure that she did it for the Lord. Aware siya, tuom niya, ining ebanghelyo ngunyan, na whatever you do to the least of my brethren, you did it to me. Iyan ang 5 important words sa iya. As in, aramta, naging buhay ang sa iyang puso, as in, ang sa iyang karahayan, tunay na nakaulakit, nakaimpluwensya sa komunidad, sa iyang nasasakupan, urog na sa mga dukha. Mayo siyang ibang iniisip, kundi ang mga tataramo na ini ni Jesus. As in, aramta na ini ang dahilan kung bako lang minidbid kang kinaaban siya bilang living saint, bilang santa, kundi urog sa gabos, ini ang naging ticket or pass, tangani siya na makalaog sa kamarawayan nin langit. Namumutan ng mga tugang, masasabi ta na si Kristo, inaako ta bilang hade, kung siya nagre-renar sa satuyang puso, asin sa satuyang kalag. Asin masasabi niya to, na tunay na nagre-renar siya sa satuyang puso. Every time na nagigibot kita ning karahayan, urog na sa satong mga tugang na dukha. Amen. Tindog tabi. Ipahayag niya ito ang satong pagtubod. Asin dagat, asin ki Jesu Cristo, aking tuklong niya, agurangan ka, pinangidang huli ka, Espiritu Santo, sakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinago sa krus na ganan asin ilinaw mo. Uminilig sa mga gadan, buhay liwat hale sa mga ganan, suminakahat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuon kan Diyos amang makakamhan, duman
sa pagkabuhay liwat ninlaman sa buhay na daing kasagkuran. Nagsasarig inaan kaadaan kan Diyos, pinapahayag na sa kinaban, asin sa mga may pusong nagpapasalamat, mamibig kita sa kaibahan ni Kristong Hadi, ang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asinan mga obispo kan simbahan, makautob kan sa indang mga katungdan na magintanda, nin paglaom asin liwanag, para sa mga bihag nin kadikluman nin kasaalan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga namamayo nin mga gobyerno sa kinaban, padagos na mag-urulay sa pag-atubang kan mga isyu na nagsisiblag sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa saindang kaluyahan, asin kawaran nin paglaom, ang mga inaapi nin mga makapangyarihan na dainindakayang labanan, ang mga bihag, mga bilanggo, mga dukha, mga tinutugis, asin mga nagmumundo, makuakan kusog, ranga asin paglaom kay Kristong Hade. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing huli sa pagmangno kan sa indang pamilya, asin katuod, ang mga naghehelang, makamate kan nakakapaumay na kapangyarihan ni Hesukristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo, asin katuod, mag-ugma sa kapanuan kan langit noon na kamurawayan, kaiba si Kristong Hade. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Ama, tabangi kaming maipamate an sa imong karahayan, asin kabuotan, sa gabos niya mong masabatan. Tanganing kung kami apodon sa pagtaong kwenta kan sa mong buhay, makuha kaming makawiwili sa imo. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Sa
Magpamibi ka mamatugang, tanan sa ko sa sainong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pakipag-ulian nin tao, mapakumbabang namimibi, nan aki muman sana magwaro sa gabos na nasyon, kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninungan. Siya nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Talinaydan mo kan olyo ning kaugmahan, ang bugtong mong aking samong kagurangnan, Sesu Kristo, bilang danay na padi asin hade kang gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sayang sa diri sa altar kang krus, bilang daing digta asin matuninong na sakripisyo. Nautob niya ang mga sakramento kan pagtubo sa katauhan, asin kan sinakop ang gabos na linalang sa kapangyarihan niya, pinaubaya niya sa saimong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean, kahadean ning katotohan asin buhay, kahadean ning kabanalan asin grasya, kahadean ning katanosan, pagkamot asin katuninongan. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, kaibakan gabos na langit no na hukbo, nag-aawit kami, kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos din nangangako. Ang ikasin daga, walang kasarimo, kamurawayan. Sana sa kaitaasan, alawan at pinadigdig, sa ngaran kan kagurangnan. Sana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ding gabos sa kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na Sesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon. Nagkwasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin itinaos sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako ka mo gabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, tinaosay ang mga disipulos nan sabi, mag-ako ka mugabos asin mag-inom kaini, tani ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan na papabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubo. Kay kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom dumakagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man, girom dumasa yung pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, na kayto pa nakapagayagayas sa imo, magkani gumagin kairas, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon as pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ang ngaran
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan, kasi ang pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, hara pagilingan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, o nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan, kami na mapakumbabang nag-aarang, na kinabang kan mga dulot nin banal na misteryo, tanganing tinugon kan sa imong aki, nagibuhon mi sa pagrumdom. Sa iya, magtalubo kan samong pagkamot, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Isusunod po niya to ang gawin in pagdusay kan bilog na katawuhan ki Hesu Kristong Hadi. Ang minasunod na gawin in Mag-load po pagdusay, kita, load po kita. ipinagbubuot na pamibion sa solemnidad kan Kristong Hadi. Ang siring na pagdusay, nagwawaras man in indulhensya plenarya, susug sa ikaduwang pagtugot, kan bagong manual, kan mga indulhensya. Tanganing urog na makamtan ang balaog kan indulhensya, hinahagad kan simbahan, na sunodon kan banwaan, na nagmamawot kan indulhensya, ang minasunod, pagkumpisal, pagkomunyon, pagpamibi nin sarong amanyamo, asin Ave Maria, o arinman na pamibi sa intensyon kan Santo Papa. Mamibi kita. O urog kahamis na Jesus, para tubos kan bilog na katawuhan, hilinga kaming mapakumbabang minaluhod sa saimong atubang. Kami sa imo, asin minamaot mi na kami mapas sa imo. Alagad, tanganing urog na pusog kaming magin saro sa imo. Uya, lambang saro sa mo. Minadusay kan samuyang mga sadiri sa saimong urog kabanal na puso. Totoo man ng God, kadakol andai nakakamidbid sa imo. Kadakol na nauungis sa imong mga tugon. Ang nagsasayumas sa imo, kaherakis sindagabos. O maheherakon na gayong Jesus, asindarahasinda sa saimong banal na puso. Maghade ka o kagurangnan, bako sana sa mga maimbod na dai nagbaya sa imo. Kundi, siring man sa mga aki mong masumbikal na nagtalikod sa imo. Warasan na tulos-tulos sindang makabalik sa harong kan sa indang ama, tanganing dais sa inda magadan sa kasaditan, sa kasakitan, asin kagutuman. Maghadi ka sa gabos na nagpaloko sa mga salang kaisipan o sa gabos na siniblag kandaing pagkauroyon, asin apudon mo sinda, pasiring sa duongan nin katotohan, dangan pagkasararo sa pagtubod, tanganing sa halipot na panahon, sinda magin sarong aripompon, asin sarong pastor. Warasan o kagurangnan sa saimong simbahan, ang pusog na katalingkasan na may kaligtasan. Warasan sa gabos na mga nasyon, ang katiwasayan nin kahusayan. Gibuha na hale sa gabos na runa kandaga, sarong lingog, sarong tingog, mag-alingaw-ngaw, kaumawan sa Diyos noon na puso, nahuli sa iya, napasamo ang kaligtasan, ang kamurawayan, asin kagalangan, mapasa iya sa mga kapanahonan. Amen. Tindog tabi. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu. magduko kamo sa pagbendisyon. Ang Diyos ng gabos na ranga, magbugtakan sa indong mga aldaw sa iyang katuninungan,
asin magwaras sa indo kan mga balaog nin sa iyang bendisyon. Amen. Danay, nailigtas niya kamo sa gabos na kaorasaan, asin pakusugon, an sa indong mga puso sa sayang pagkamot. Amen. Mantang kamo, naging mayaman, hulikan mga balaog, nin paglaom pagtubod asin pagkamot. Kamo, maging mahigo sa gabos na presenteng buhay, asin maugmang magkamit kan buhay na daing kasagkoran. Amen. Si mga mag-celebrar po kang kumplianyo, magrani na lang po, digdi sa inutan, pakatapos kang final blessing. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos ang bisa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa mga dalangin ginaan, si Jesus daron sa mga katauhan, parayo alaniman, anuman banwaan, siya daron niya tunyan. At katarakot na nagamo, ang tinapay na nagpasok, ang kurabot din akong puso, nanganin sa kapwa maglingkod. Sa mga dalangin ginaan, si Jesus daron sa mga katauhan, parayo araniman, anuman banwaan, siya daron niya tunyan. Parayo araniman, anuman banwaan,